Sebelum saya lanjut, tabe, saya sampaikan permohonan maaf sahabat saya, saudara saya, mappada ko masilessurekka tu Pak, alena gurutta Ustadz Muhammad Yusuf. Jadi saya sampaikan sama panitia masjid tadi, saya, apa, ceramahnya tematik aja. Ya, jadi hanya tema karena besok lusa Ustadz Yusuf kembali akan melanjutkan ceramahnya. Massempajang liwe' ma wettunna, Ustaz. Iye. Tapi we, de'pa je kasi namelo mattuju-tuju jama-jamanna je ambo anakku. Iye. De'pa namelo mattuju-tuju jama-jamanna anakku. Massempajang na je, Ustaz. Makanja ni seddi hubungakku sibawa Puang Allah Ta'ala, tapi biasa mupa je matana-tana pakkalinoakku. De'gaga wonroi mangillau sangadinna okko ma idi, Puang. Biarkanlah kedua mata ini meneteskan air mata di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, daripada nisseng maneng tauwe, Pak. Leleki caritangngi salata, leleki caritangngi tauwe kekurangatta bali bolata. Sininna iyaro kekurangatta leleki caritai okko tauwe. Jangan, cukuplah seluruh keluh kesah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka kasi ambo anakku, Puang, de'pa namelo mattuju-tuju jama-jamanna. Narekko engka najama tu risala maniha. Narekko engka najama mattangangngi mattangang najama napolo siha, Puang. De'gaga wedding pannennungengngi jama-jamanna yewe ambo anakku sangadinna idi'mi, Puang. Biarkan mata ini menangis di hadapan Allah. Narekko okko moki yolona Puang Allah Ta'ala mappisanre. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Malikul Quddusus Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbarul Mutakabbir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Duribat alaihimudz dzillatu aina ma tsuqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas. Ila akhir ayat. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ipatarakkai tanra asukkurukeng marajata lao ri Nabi, lao ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala. Nakarana pammasena nennia accarinnana, sehingga pada kesempatan yang penuh berkah ini, alhamdulillah, dengan izinnya kita telah melaksanakan sholat maghrib secara berjamaah. Jadi, iye pappenyameng loppo iye, Pak. Alhamdulillah, purani mabbere jama sholat maghrib berjamaah. Nasaba wedding makkukkuewe, Pak, Ibu, wedding jaji engka mopa sikampotta okkohe, depa napura massempajang mangaribi. Magi, Pak, wedding jaji engka mopi ko tengngana galungnge. Wedding jaji engka mopi ko tengngana geddere'na. Wedding jaji engka mopi ko lalengnge, de'pa nalettu, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi wedding to jaji, ya, wedding to jaji engka mopa kapang sikampotta de'pa napura massempajang subuh lettu makkukkue. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya nikmat yang paling besar Allah berikan kepada kita hari ini adalah ketika Allah memberikan kesempatan dan kesehatan kepada kita. Silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Kesehatan, kekuatan ketika muazin tadi mengucapkan, Hayya 'alas shalah, makkedawi, lao manenni meta lao massempajang. Hayya 'alal falah, nasaba narekko puraki massempajang, al falah, kita mendapatkan kemuliaan, kita mendapatkan kemenangan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam kepada junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tau nasere pammase nennia asalamakang, iye engkai mancaji sulo akkatuwongetta idi rupa tauwe tuwo ri lino, lebbi-lebbipi matti ri aserimonrinna Puang Allah Ta'ala, dan kita konsisten, kita istiqomah, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, mudah-mudahan mappammula iyewe wettuewe dan seterusnya, gangka paccappureng atuwongetta, bahkan kelak di akhirat, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala napasilollokki Nabitta sallallahu alaihi wasallam dan kita tegak berdiri berada pada barisan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum saya lanjut, tabe, saya sampaikan permohonan maaf sahabat saya, saudara saya, mappada ko massilessurekka tupa alena gurutta Ustadz Muhammad Yusuf. Kebetulan beliau adalah ketua PCNU Kabupaten Sidrap dan saya wakilnya. Jadi de' tu na mungkin pada-pada katuae sibawa wakkele'e. Ini hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, istilah peribahasanya begini, Pak. Tidak ada batang, akar pun jadi. Jadi Ustadz Yusuf itu adalah batang, yang hadir saat ini adalah akar. Ure. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saya sampaikan sama panitia masjid tadi, saya, apa, ceramahnya tematik aja. Ya, jadi hanya tema karena besok lusa Ustadz Yusuf kembali akan melanjutkan ceramahnya. Ya, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tema kita pada kesempatan yang penuh berkah ini adalah sesuai dengan firman Allah yang saya bacakan kita di dalam Al-Quran. Makkedawi Puang Allah Ta'ala, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Duribat alaihimudz dzillatu aina ma suqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas." Makkedawi Puang Allah Ta'ala, tegi-tegiki monro idi. Iya manenna iye hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Apapun aktivitasta, apapun jama-jamatta, apapun kegiatanta, matanregi pangkatta yaregga de'gaga pangkatta, pemerintahki ga yaregga rakyatki, masyarakat yang kaya kah atau yang miskin kah, dihinakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipakatuna manengngi tauwe okko Puang Allah Ta'ala. Iyami de'na ipakatuna tauwe, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Karena apa na de'na ipakatuna tauwe? Illa bihablim minallah. Iyami na de'na ipakatuna tauwe, Pak. Illa bihablim minallah. Tau iyami makanja'e assiwolong-polongenna sibawa Puang Allah Ta'ala. Nigapi? Wa hablim minan nas, nennia tau makanja'e assiwolong-polongenna padanna rupa tau. Bapak Ibu hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lisuki pemeng, Pak, makkeda, napakatunaki Puang Allah Ta'ala. Ye. Andaikan Allah memberikan pilihan, bennengngiro Puang Allah Ta'ala, Pak, nawarengngi pilihan. Ye. Narengngi appitte-pitterang, makkeda, "E atakku, tega mulebbirang, matunako ri sesena rupa tauwe, malebbiko ri seseku, yaregga malebbiko ri sesena tauwe silino." Ya. Malebbiki ri sesena tau egae. Nengkia matunako okko yoloku, tentu pilihan kita hanya satu, Pak. Iya. Siddimi pilihatta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, dan saya yakin pilihan kita itu sama. Aga iyaro makkeda, biarlah kita hina di pandangan manusia, asalkan kita mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi narekko de'na gaga cau kanjai, de'na gaga cau lebbii, narekko yalai dua-duana, napakalebbiki, sipakalebbiki padatta rupa tau, apatah lagi pene napakalebbi toni tu Puang Allah Ta'ala, silessureng malebbiku engkai pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Sininna silessureng malebbiku engkai pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Jadi insya Allah, narekko makanjai hablum minallah ta, assiwolong-polongetta sibawa Puang Allah Ta'ala, yakinlah de' napakatunaki Puang Allah Ta'ala, Pak. Namo maga batena tauwe melo pakatunaki. Narekko makanjai hubungatta sibawa Puang Allah Ta'ala, niscaya Allah pasti akan mengangkat derajat kita, pasti Allah akan memuliakan kita. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Sekarang pertanyaannya, pekkogi carana ipakanjakiwi hubungatta sibawa Puang Allah Ta'ala? Iye. Pekko carana ipakanjaki assiwolong-polongetta sibawa Puang Allah Ta'ala, Pak, Ibu? Iye. Dengan cara apa? Dengan cara ipigau'i sininna anu napparentangnge Puang Allah Ta'ala, nennia ininiri sedapat mungkin, mattonga-tongekki ininiriwi sininna anu nappesangkangnge Puang Allah Ta'ala. Iye. Agi-agi melo tapigau, Pak, Ibu, agi-agi melo tapigau, agi-agi tarencana, agi-agi melo tani, agi-agi nataniakang, sininna iyaro tarencanae, sininna iyaro meloe ipigau, sininna iyaro engkai ilalenna pikkiritta, seluruhnya kita sandarkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita jadikan Allah sebagai sandaran. Iye, yalai sanresa Puang Allah Ta'ala, Pak. Tabe, maggalukki. Tadi saya lewat tuh di tengah sawah. Ampe terlambat ka cedde, Pak, apa engka nangnge dua lalang. Ya, engka dua lalang. Saya telepon teman saya di Pangkajenne, makkada ka, "Tegai lalang wola?" Nakkada, "Tengngana galungnge." Na dua lalang, tengngana mana galungnge. Jadi saya menunggu sampai ada motor lewat. Makkada ka, "Tega lettu lapangangnge, tega lettu Salobompong." Ya, padahal waktu saya kecil, Pak, saya kan orang Bendoro, Pak. Waktu kecil itu saya biasa masuk, waktu kecil ya, waktu masih kecil kayak ini. Masih kecil, saya biasa ceramah di Masjid Marahama. Saya masih ingat. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tega yaseng tau makanja assiwolong-polongenna sibawa Puang Allah Ta'ala, Pak. Ye. Yang selalu melibatkan Allah di setiap urusannya. Ye. Tori engkai Puang Allah Ta'ala ri tungke-tungke jama-jamanna, de nengka nallupaiwi Puang Allah Ta'ala, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Agi-agi melo ipigau, tori engkai Puang Allah Ta'ala selalu minta kepada Allah, "Eh Puang, meloka kasi mappigau makkuewe, tawarengnga petunjuk, tawarengnga hidayah." Iyaro yaseng, Pak, kita sandarkan segala urusan kita kepada Allah. Yako idi paggalung, Pak, tabe. Narekko idi paggalung, Pak, sandarkan kepada Allah. Iye. Tapi de tu nacocok isandarkan bawammi narekko tidak disertai dengan ikhtiar. Yasengnge ikhtiar, makkaresoki. Iye. Akkaresoki jolo, nappaki mappisanre ko Puang Allah Ta'ala. Ya, saya pelajari, saya masih ingat nasihat Pak Kiai saya waktu saya sekolah di pesantren, makkedaiwi, engka siddi sahabat, Pak. Ya, engka siddi sahabat, naik apa? Naik onta atau naik kuda ke masjid. Iya. Tapi wettunna tama ilaleng masiji e, iya, wettunna tama ilaleng masiji e, Pak, nataro bawammi untana saliweng. Tenekko Nabitta makkeda, "Maga mugoreng untamu?" Nakkeda, "Engka bawammi saliweng." "Oh, mappisanre ka ko Puang Allah Ta'ala." Keda, "Itami itu yaseng mappisanre." Yasengnge mappisanre, assiorengngi jolo iyaro untata, assiorengngi jolo iyaro jaretta, nappaki tamai laleng masiji e. Narekko teddengngi, berarti purani ikhtiar. Aga ikhtiarta? Pura moi assioreng. Nah, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro yaseng ikhtiar, Pak. Ya. Tagoncingngi pintunna bolata, nappaki lao matinro. Iya. Iyako engka panga melo tama bolata, tagoncimmo. Tapi narekko leita-itai bawammi tengngana bolae, dena tagoncing. Ipadde maneng lampue, nappaki matinro, tappa engka tau maja sipa'na, panga matama ilaleng bolae nala maneng agagae, niga tau sala, Pak? Punna bolae sala. Kenapa? Karena tidak menyandarkan dirinya kepada Allah. Kenapa? Karena tidak berikhtiar. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ipasanre i sininna urusatta, sininna jama-jamatta hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tega biasa tau makanja assiwolong-polongenna sibawa Puang Allah Ta'ala, Pak? Iye. Iyanaritu tau engkae pigau'i pakanassai alena ata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Iye. Iyatu tau makanja, Pak, makanja assiwolong-polongenna narekko ipakanassai aleta ata ko Puang Allah Ta'ala. Tega yaseng tau napakanassa alena ata ko Puang Allah Ta'ala? Iyanaritu tau engkae pasuju'i watakkalena, tau engkae paroko'i sininna watakkalena okko yolona Puang Allah Ta'ala sebagai bukti penghambaan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye. Tapakanjaki sempajatta, Pak. Ibu, tapakanjaki sempajatta. Iyaro yaseng tau makanja assiwolong-polongenna sibawa Puang Allah Ta'ala. Silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Muru auladakum bis shalah." Makkedaiwi Puang Allah Ta'ala, "Parentangengngi anakmu massempajang ri umuru 7 taung." Ye. Nakkelorang memenni Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pak, Ibu, ipagguru, iparentangeng anakta massempajang ri umuru 7 taunna. Narekko genna'ni 10 taunna, natori makkuttu-kuttu mopa massempajang, dena magaga ibarasa itu anana'e. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Dena magaga ibarasa, Pak. Iya, ya ko idi tomatoanna tacallangi anakta ri decengnge, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naengkia, wingngerangi pappasenna anre gurutta, Pak. Ya, silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Saya ketika kami sekolah di pesantren itu, yako nagasaki gurutta, narekko nagalecceki gurutta, de nagalecce bawakki. Ini, Bu, terutama ini ibu-ibu ya. Iyako tagalecce iya anakta, Bu, aja tagalecce bawangngi. Iye, Pak, narekko tacallai anakta, aja tacalla bawangngi, aja tabarasa bawangngi. Naengkia, yillau doangengngi anakta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, setidaknya laibacangengngi paccappurenna surah Ali Imran. Iya. Ya ayyuhalladzina amanu sbiru wa sabiru wa rabitu la'allakum tuflihun. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Tabacangengngi ro, Pak, nappa tabarasa. Iya, silessureng malebbi, itu parillo doang lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Tennapodo mana iyawe anakta e mancajiwi anak sabbara dan seterusnya. Yapo idi sesa tauwe narekko nagarengkengngi anakna deaga, naputa. Macella. Gangkanna kasi anakna borang-borang, naudzubillahi min dzalik. Ko engka tau je tau, Pak, calla, nacalla tongeng anakna. Padahal sesungguhnya idi tomatoae, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, dena gaga cau kanjai narekko engka kesalahanna anakta naibarasakeng karena kesalahannya, nappa yappangolong ko Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Puang, degaga wedding pakanjakiwi anakku ampena sangadinna idi'mi Puangnge. Tawarengnga hidayah, tawarengnga petunjuk untuk binai, bimbingi anakku mancaji tau madeceng." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Naengkia tabe, Pak, aja naidi massuroangengngi anakta massempajang, naidi tomatoae makuttu massempajang. Biasa tu engka makkoro di. Ya, saya pernah mendengar itu ceramahnya salah seorang ustaz, kada napodangngi anrinna, nakkada, "Anreki mega naseng masija di, bara maloppoki, nasaba narekko maloppoki pajani massempajang." Apa nite pele tomatoanna de nassempajang. Nauzubillahi min dzalik, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Narekko meloki patturui anakta ri decengnge, idi jolo indo ambo'na pigau'i decengnge, insya Allah iyatu anakta makkita, iyatu anakta marengkalinga, iyatu anakta mapahang. Agi-agi to rinita pangkaukenna tomatoanna, iya totu matu nacontoh, naparatte ilalenna atuo-tuongenna. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Engka toto biasa makkepa. Ustaz, massempajang na je kasi iya. Ye. Massempajang lima mawettu na, Ustaz. Ye. Tapi we, depa je kasi namelo mattuju-tuju jama-jamanna je ambo anakku. Iye, depa namelo mattuju-tuju jama-jamanna anakku. Massempajang na je, Ustaz. Makanja ni seddi hubungakku sibawa Puang Allah Ta'ala, tapi biasa mupa je matana-tana pakkalinoakku. Iye, tabe melo ka jolo makkutana ko idi ibu-ibu e. Biasa matana-tana ro pappinadditta tasedding. Biasa di? Iya. Biasa matana-tana pakkalinoangngi aga? Biasa atau marepe? Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabiasa, Pak. Iya. Mabiasa maneng, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Maka Allah memberikan petunjuk dan hidayah kepada kita. Aga iyaro? Makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Ala bidzikrillah tatmainnul qulub." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ala bidzikrillah." Ketahuilah, pada issengngi naseng sininna atakku, bidzikrillah. Iya. Bidzikrillah, hanya dengan mengingat Allah. Kata-kata zikir dalam ayat ini itu diterjemahkan dan ditafsirkan oleh ko to panditata, makkeda iyaro yasengnge zikkiri bisa bimakna kita bersyukur kepada Allah. Isukkuruki sininna pabberena Puang Allah Ta'ala. Ala bidzikrillah, issengngi e sininna atakku, narekko sukkuruko, tatmainnul qulub, tennangngi pappineddummu. Wedding to iyaro sikkiri'e bimakna as-shalah, wedding to iyaro sikkiri'e makkebettuangngi sempajang. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub, issengngi e sininna atakku, bidzikrillah, hanya dengan ruku dan sujud di hadapan Allah, massempajangngi nakarena Puang Allah Ta'ala, tatmainnul qulub, tennangngi pappineddingnge. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ala bidzikrillah, kata-kata zikir wedding toi makkebettuang hanya dengan membaca Al-Quran. Wedding toi dalam bentuk betul-betul zikir. Yasengnge sikkiri biasa, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, la haula wala quwata illa billah. Makanya tabe, Pak, narekko puraki massempajang, ne tabe mapparingerrang ko idi maneng, terutama ya loko aleku aga. Ko keluargaku ya maneng. Sininna pada para penonton YouTube ini. Narekko puraki massempajang, setidaknya onroki jolo tudang-tudang okko onrong assempajangetta. Berzikir kepada Allah. Puraki massempajang mangaribi, puraki massempajang subuh, assikkiriki jolo. Ya, pakanjaki jolo pikiratta, pusatkan dulu hati kita dan pikir kita hanya tertuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampaikan seluruh keluh kesah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya biasa kita kada, "Ustaz, massempajang na je iya, tapi we matana mupi je kasi pakkalinoku, Ustaz." Saya mengatakan begini, tabe, narekko purani massempajang lima wettu, tapi ternyata biasa mopi koro sedding matana-tana mopa pappineddingnge, tabe, Pak, Ibu, tatambaiwi dengan solat-solat sunnah. Iya. Aja naparellue bawang ipigau, tellung rakang mangaribi, empat rakaat isya, dua rakaat subuh, empat rakaat dan empat rakaat sholat duhur dan sholat asar. Hadirin jamaah yang di, aja nengi miro bawang, tapi tambah dengan sholat-sholat sunnah rawatib. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, matana mopi tasedding, tambah dengan sholat-sholat sunnah yang lain. Aga iyaro? Pertama, tambah dengan sholat duha. Ye. Ini anak-anakku ini, tapabbiasai aleta na massempajang duha minimal dua rakaat setiap pagi. Ye, minimal ya, minimal. Kurang mi ko dua rakangngi. Tapi iya ko dua rakanna, iya tonaro dua rakangngi. Ya. Ini bapak-bapakku, tomatoa malebbiku ye he. Iya. Tomatoa malebbiku ye. Setidaknya mappammula baja taparattei sempajang duha setiap pagi dua rakaat, Pak. Ibu-ibu, minimal tabe tapammulaini baja. Iya pale kongka na mappammula kada, "Ustaz, mittani ya upigaui," tapertahankan iya tu. Iya, minimal dua rakaat setiap pagi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Mulai kapan? Ya, mulai dari jam 7 sampai jam 10 atau minimal, paling lambat mi jam 11 atau 10.30. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Makanya saya biasa mengatakan, makkeda, Idi paggalungnge, Pak, narekko meloki lao galungnge, laporoki jolo ko Puang Allah Taala. Malaporo moki ko Puang Allah Taala, Pak, ko miki lao galungnge. Iya. Malaporo moki. Bagaimana cara kita melapor kepada Allah, Pak? Sampaikan kepada Allah. Iya. Purani massempajang subuh berejama ko masiji e, ya. Masih Anugerah, ya. Ya. Purani massempajang subuh berejama ko Masjid Anugerah. Iya. Setelah itu kita lengkapi zikir-zikirnya, kita berdoa, angkat kedua tangan, hadapkan jiwa, raga, zahir dan batin kita kepada Allah. Iya. Ko purani ero, Pak, selesai manenni, lisuni lao bolata. Taludunni pakeang sempajatta. Taludunni pakeang sempajatta, baru laporan kepada Allah. Rob, purana massempajang subuh berejama, Puang, okko Masjid Anugerah. Upaselleiwi pakeang sempajakku, Puang. Upakai pakeang paggalukku. Meloka lao okko galungnge, Puang. Degaga wakkattai okko galukku, Puang, sangadinna mangillauka lao okko idi, Puang. Sininna lasa-lasae iya engkae wedding solangiwi akkaresoku okko galungnge. Dega upasanre manengngi lao okko idi, Puang. Usalaiwi bolaku, Puang, olo majjama, jamai jama-jamakku okko galungnge. Degaga wedding mawarengnga wassele mabbarakka, Puang, sangadinna idi'mi. Melangkah dengan kaki kanan. Bismillah, tawakkaltu alallah, la haula wala quwwata illa billah. Isalaiwi bolae, mappammula isalainna bolae, lettuki okko galungnge makkareso, yang pada akhirnya selesaiki makkareso, lisuki pemeng lao ri bolata, seluruhnya tercatat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini, Pak. Iya. Engka padangkang. Iya, biasa moki malaporo okko Puang Allah Taala narekko meloni lo dangkang, meloni lo mabbisnis. Laporanki, Pak, sampaikan kepada Allah, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Eh, Puang, purana massempajang berejama subuh, Puang. Purana makkasiwiang lo okko idi, Puang. Uludungngi pakeang sempajakku, upakai pakeang pabbisnisku, padangkakku, Puang. Degaga wedding mawarengnga hidayah petunjuk ri tujunna adangkangekku sangadinna idi'mi, Puang. Bismillah, tawakkaltu alallah, la haula wala quwwata illa billah. Mappammula isalai bolae, ijama jama-jamatta, sampai lisuki pemeng, seluruhnya Allah pasti akan memberikan hidayah dan petunjuknya lao okko idi. Magai? Nasaba mappesanreki okko Puang Allah Taala. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Ibu-ibu, tabe, labani ambo anakta lo galungnge. Iye. Labani ambo anakta kasi lo makkareso massappa dalle. Iye. Labani ambo anakta lo dangkang. Labani ambo anakta lo ko onro jamanna. Engkaki idi makkunraie, kebetulangngi ibu rumah tangga murni, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iye. Okkoki bolae majjama, we, purani massessa, purani mannasu, purani maddakko sessa, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, pura toni isarringi pakarangangnge, laitai jangnge, we, engka mopa wettu untuk massempajang duha. Tabe, alaki wai jenne, nappaki massempajang minimal dua rakaat, Bu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tabe, Bu, minimal dua rakaat. Iye, assempajakki. Narekko salasaiki massempajang dua rakaat, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," akkai dua limatta, nappaki mangillau doang okko ri sese arajanna Puang Allah Taala. Bu, Bu, tapala mopa rillau doangenna tau massempajang duhae? Depa. Tangkalingai ubacangekki. Allahumma inna duha'a duha'uka, wal baha'a baha'uka, wal jamala jamaluka, wal quwwata quwwatuka, wal ismata ismatuka. Allahumma in kana rizqi fis sama'i fa anzilhu, wa in kana fil ardi fa akhrijahu, wa in kana ba'idan faqarribhu, Wa in kana qalilan fakabbirhu, wa in kana mu'siran fayassirhu, bihaqqi duhaika wa bahaika wa jamalika wa quwwatika wa qudratika, atini ma ataita ibadaka sholihin. Tapalani. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Oke. Ustaz, depa ulle mapalai. Melo apa nak massempajang dua baja. Dah. Bisa, Ustaz, depa ulle mapalai, Ustaz, melo apa nak massempajang dua baja. Tapabbicara ogi. Atau de topa tissa mabbicara ogi e? Ya, tapabbicara ogi. Ya. Pekko cara ogina. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, ari lo doakki. Tabe, saya ingin sampaikan kepada ibu-ibu, Pak, Ibu. De tu gaga cau kanjai, dega, tabe, Pak. Ini bapak-bapak dulu saya sampaikan. Pak, de tu gaga cowosoi narekko beneta millau doangakki. Iyaro dega benena sabbaraki, ah. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Degaga cau kanjai tabe, Bu, degaga cau kanjai narekko idi benewe millau doangengngi anakta subawa keluargata iya maneng. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya tu, Pak, narekko engka tau mallebinengeng, de nasicocok tori mappangewang subawa benena, apalagi narekko tori napeddiri atinna benena, pada salama, maka rejjing menre dalle de tu tauwe. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, makanya siama-amaki ko lisuki, ya ko engka koe de nasipoji subawa benena, lisuki matu kaddaui. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Mawoso tu idi tabe, idi makkunraie, Bu. Idi makkunraie mawoso ladde itu parillau doangetta. Makanya, narekko labani ambo anakta lao galungnge, labani ambo anakta lao mabbisnis, labani wija-wijatta lao massikola, labani keluargata maneng lao okko pallaong rumana, tabe, narekko idi makkunraie kebetulan okkomi bolae mattarana, okkomi bolae mannasu misalnya, massessa dan seterusnya, tabe aja tapassie-sie wettue, Pak Ibu. Tabe, alaki wai jenne, nappaki massempajang sunna minimal dua rakaat, salat duha, nappaki mangillau doang okko Puang Allah Ta'ala, Puang, labani kasi ambo anakku, Puang, lao galungnge. Labani ambo anakku lao dangkang. Labani ambo anakku lao kantoro'e. Degaga, Puang, wedding bukkarengngi barakka'na, barakka jama-jamanna, sangadinna idi'mi, Puang. Degaga wedding bukkarengngi kasi anakku jama-jamang, jellokengngi laleng lempu anakku, degaga wedding pattuju-tujui jama-jamanna ambo anakku, sangadinna idi'mi, Puang. Batena kasi makkareso, Puang. Degaga wedding mawarengngi wassele sangadinna idi'mi, seluruhnya sampaikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Masa je makkeda, "Allahumma in kana rizki fis sama'i fa anzilhu." Kada, "Eh, Puang, narekko iyaro dalle'na ambo anakku, dalle'na anakku, dalle'na wija-wijakku, dalle'na beneku, engka mopi taggattung okko yase langi'e, fa anzilhu, tapaturungekka, Puang. Wa in kana fil ardi fa akhrijahu." Eh, Puang, narekko engka mopi dalle'ku, dalle'na ambo anakku, wija-wijakku, engka mopi tallemma okko yawana tanae, fa akhrijahu, tapomporengnga, Puang. Ye, yapo idi sesa, mei pompora dalle'na loi ompo. Saya ndak tahu sekarang, Pak, karena saya tidak pernah datang ke sana ke ompo itu. Waktu saya kecil, saya pernah lihat orang. Waktu saya kecil ya, ini saya cerita waktu saya kecil. Waktu saya kecil, saya biasa melihat engka tau, Pak, engka ternyata koro sideppena ero kolam loppoe, ada kolam-kolam kecil di situ. Biasa nampora tauwe dui cili-cili. Uang receh, ya, uang receh. Nappa luppe mala iyaro. Luppe mala, tapi tania limanna, tania limanna jeppa iyaro duie atau iyaro batue, aganna pale isinna. Ini hadirin jamaah, naudzubillah min dzalik, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi tabe, cukuplah doa ini kita pakai. Talaporo sampaikan kepada Allah, "Ih, Puang, narekko engka mupi ro dalle'na ambo anakku, Puang, tallemma okko yawa tanae, fa akhrijahu, tapomporengnga, Puang. Wa in kana ba'idan." Iya. Wa in kana ba'idan, narekko mabela mupi. Iya. Apa engka tongeng apa tu tau, Pak, mabela dalle'na? Engka, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Eh, Puang, narekko mabela mupi ro dalle'ku, faqarribahu, tapacawekengnga, Puang. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan. Wa in kana qalilan. Iya. Narekko cedde mopi, narekko biccu mopi iyaro dalle'ku, fakabbirhu, tapamegangekka namabbarakka, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Wa in kana mu'siran fayassirhu, narekko masussai iyaro dalle'ku ulolongeng, Puang, fayassirhu, tapallomo-lomongengnga sininna silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Bu, ingat besok pagi, Bu, ya. Melo moki massempajang duha baja koile. Majjanciki tu. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Praktekkan dan lihat hasilnya. Tapraktekkangi, nappa tahayati, yakin pasti engka perubahan okko ilalenna atitta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Engka si makkeda, "We, Ustaz, massempajang lima wettuna, massempajang sunna-sunna rawatib tona lengkap, massempajang duha tona. Massempajang duha tona. Ai, depa je sedding nanu, Ustaz, depa je sedding na matana mopi sedding." Iya. Ditambah lagi, Pak. Bu, tatambaiwi. Apa tambahannya? Salat tahajud. Tahajud ki, Pak. Pak, tahajud ki. Bu, tahajud ki. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ye. Bangun di sepertiga akhir malam. Ye. Iyaro wettu kaminang malebbi, Pak. Sepertiga akhir malam. Iyako ibage wennie, Pak, sepertiga akhir malam itu sekitar jam 3, jam 4 subuh. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di situ kita bangun. Kalau Ustaz, masussa ladde ka ji moto. Boleh. Iyako lisuki matu pura massempajang issa iyewe, purani manre, istirahat, cinampa, atinroni. Iyako tette 12 matu wenni, tette 12 wenni matu motoki, ambilki air wudu baru kita boleh maki tahajud. Tapi narekko melo isappa iyaro wettu kaminang makanja'e, wettu kaminang makanja'e adalah sekitar jam 3, jam 4, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nappa narekko moto'ni, moto'ni misalnya, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, moto'ni, ya. Moto'ni mala wae jenne, ipatuo lampue, majjenne'ki. Selesai majjenne, tuo mopi lampue. Tamaki ilaleng kamara'e, laiyale bawa sempajatta, iyale pakeang sempajatta, masih menyala lampu. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Digelar tikar sajadah, masih menyala lampu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Setelah ye pahani, oh, okko sejadangnge menghadap ke kiblat, selesai. Padamkan lampu. Makanja narekko ipaddei lampue. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Setelah itu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak, asa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmuda." Dari sebahagian malam itu, iya, bangunlah untuk tahajud, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, nasuroki Puang Allah Ta'ala untuk moto, Pak, mattahajud. Tapalettukanni, selesaini massempajang, misalnya dua rakaat tahajudta. Ya. Selesai misalnya dua rakaat ya, dua rakaat, minimal dua rakaat, bisa delapan rakaat. Ya, ya, ko de'pa to pura mawitri, bisa kita tambah witrinya tiga, menjadi 11 rakaat semua. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Sebelum saya lanjut, engkamma misalnya matu pura massempajang isa tauwe, langsung mattahajud, tiga rakaat tidak apa-apa. De' namagaga matu, motoki tengnga benni massempajang tahajud, tapi jamaki witir. Ya ko de'pa to mawitiri matu iyehe, okkopi tahajud, selesaipi tahajud baru kita witir. Berarti kalau meloki paggennai 11 rakaat boleh. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, tapi minimal dua rakaat kita laksanakan tahajud. Selesai tahajud, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Sampaikanlah kepada Allah, "We Puang, matane mopi o seddi pakkalinoakku, Puang." Iye. Iyena wattue, Puangnge, degaga wonroi massanre sangadinna sanreka okko idi, Puang. Degaga wonroi mangillau sangadinna okko ma idi, Puang. Biarkanlah kedua mata ini meneteskan air mata di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, daripada nisseng maneng tauwe, Pak. Leleki caritangngi salata, leleki caritangngi tauwe kekurangatta, bali bolata. Sininna iyaro kekurangatta leleki carita okko tauwe. Jangan, cukuplah seluruh keluh kesah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eh, Puang, degaga kasi wedding mewaika, Puang, iyako tania idi. Engka kasi anakku, Puang. Depa namelo mattuju-tuju laleng. Degaga wedding pattujui iyawe anakku sangadinna idimi, Puang. Engka kasi ambo anakku, Puang, depa namelo mattuju-tuju jama-jamanna. Narekko engka najama turi sala maniha. Narekko engka najama mattangangngi mattanganna jama napolosi ha, Puang. Degaga wedding pannennungengngi jama-jamanna iyewe ambo anakku sangadinna idimi, Puang. Biarkan mata ini menangis di hadapan Allah. Narekko okko moki yolona Puang Allah Ta'ala mappisanre, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Narekko makkoiro, Pak, yakinlah pasti datang pertolongan Allah. Natakkappoiki, Pak, pattolonna Puang Allah Ta'ala. Makanya tu makkedaiwi Puang Allah Ta'ala di ayat yang lain, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Makkedai Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi tau mateppe lokku Puang Allah Ta'ala. Ye. Mateppe tongeng-tongekki okko Puang Allah Ta'ala. Degaga yonroi pasanrei sangadinna okkomi Puang Allah Ta'ala mappisanre. Yaj'al lahu makhraja. Napallomo-lomo, narengngi Puang Allah Ta'ala jalan keluar, Pak. Iya, nawarengngi Puang Allah Ta'ala solusi ilalenna atuo-tuongetta. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Nennia napakkidalleriki Puang Allah Ta'ala dalle, de'e nengkai sangka-sangkai pole tegai apolengenna, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Warekki contoh, Pak, yasengnge dalle de'e nengkani sangka-sangka pole tega apolengenna. Biasa maneng je tu tarasakan. Misalnya, engka celengan lalo ko yolota. Ya, engka celengan lalo ko yolota. Atau misalnya ada anak yatim, ya, ada anak yatim. Mesti nyawata mite kasi le passu dompe'e, nappa ipampia dui 50 sebbu. De nengka naisangka-sangka makkeda de meka marengngi ero nanae, nia ka de gaga wakkatai sangadinna Puang Allah Ta'ala. Pasti nabayar tuneki Puang Allah Ta'ala, Pak. Dari 500 bisa menjadi 10 kali lipat dari yang kita keluarkan. Narekko mapaccing moi Puang Allah Ta'ala miyakkattai. Iyaro yaseng wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Iya. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana yasengnge hablum minallah, tau makanjai assiwolong-polongenna sibawa Puang Allah Ta'ala. Sukkuni ka, Pak? Iya. Sukkuni ka kira-kira, Bu, narekko makanjani hubungatta sibawa Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Massempajang iya, terserah. Iyaro bali bolaku, melo i manre, de na melo manre, terserah. De melo mattiang ri bali bolaku, lao bombe bali bolaku, lao peddiri atinna bali bolaku, ai de na sukku, Pak." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Apa engka tongeng apa tu tau, Pak? Ye, engka tongeng apa tau, Pak? Wih, ya ko laite sempajanna luar biasa. Tapi de mapeddi maneng atinna bali bolana mitai. Iya. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan. Iya ko mette i tappa majaje nyawana teka mabbicara. Engka tau makkuaro? Engka ga koe? Degaga. Kapang. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Depa nasukku, Pak. Narekko meki pasukkui, wa hablum minan nas, wa hablum minan nas. Pakanjakiwi assiwolong-polongetta padatta rupa tau. Iye. Pakanjaki assiwolong-polongetta padatta rupa tau, Pak. Iya ko meki passukku inangnge makkada makanja na sibawa Puang Allah Ta'ala, alhamdulillah, makanja ni akidaku, makanja ni sempajakku, makanja ni sibawa iya mana keluargaku, tabe. Tapakanjakiwi assiwolong-polongetta padatta rupa tau. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye. Nasaba makkedawi Nabitta, khairun nas, sikanja-kanja'nai tau, anfa'uhum linnas, iye tau engkae mabbere manfaat okko padanna rupa tau, Pak. Iye. Iye tu tau kanja. Iyasengnge tau bermanfaat okko padanna rupa tau, Pak, narekko de'i gaga isappai. Magi na de gaga yanu ro? Magi na de gaga yanu lo massempajang? Magi na de gaga yanu lo pengajian? De napaja isappa, Pak. Marasa kekurangan narekko de'i gaga, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi engka to tau, Pak, narekko engkai maselakki. Kadai ningare siaru tadde matu tu. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi abbereki manfaat okko padatta ripancaji. Iya. Abbereki manfaat okko padatta ripancaji nasaba iyami tu mannennungeng, Pak. Iye. Iyami tu mannennungeng, de napaja narampeki tauwe. Jajiangngi wija-wija, burukni watakkalewe nanre tana, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, naengkia rampe-rampe decengnge de napaja narampe tauwe. Nitai anakta, makkeda tauwe la, makaladda tu kanja ambo'na nana iye. Iye. De napaja ningngerangngi tauwe, hakikatnya yaseng tau malampe umuru'na makkuaro, Pak. Dena iya tu malampe umuru'na makkeda dari 60, 70, 70 ke 80. Wedding mato jaji malampe iyaro, tapi yang hakikatnya iyasengnge tau malampe umuru'na, iyanaritu tau makae ega rampe-rampe decenna, mettani buru'na, buru watakkalena, ilalenna kiburu'e, naengkia engka mupi rampe-rampe decenna ko tengngana kampongnge, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang, tegaki jolo parellu ipakanjaki hubungan silaturahimta, Pak? Pertama, tapakanjaki jolo hubungan silaturahimta sibawa tomatoa pajajiatta. Iye, iye jolo pertama, Pak. Pakanjakiwi jolo assiwolong-polongetta idi ana'e sibawa tomatoa pajajiatta. Tapi mapparingerrangnga, Pak. Yako idi uroanewe, iye, narekko puraki mabbene, tette'i nomoro siddi indo ambo'ta. Mapparingerrangnga, Pak. Iye, Pak, tabe mapparingerrangnga lokko idi maneng. Idi uroanewe narekko puraki mabbene, tette'i nomoro siddi indo ambo'ta. Idi makkunraie, narekko puraki mallakkai, nomoro duai tomatoatta, nomoro siddiwi lakkaitta. Makkomogaro, Bu? Makkomogaro, Pak? Namake ga tau mitokko benena. Iye. Weh, nassubbua tomatoanna. Nappa nareang narekko engka benena. Naudzubillahi min dzalik. Hadirin jamaah, mega tau makkuaro, Pak. Iye, iya ko indo'na engka lo bolana. Napacella-cellaka dui indo'na, engka je di taleng do aja tapau-pau ya. Wih, anak paha kalellainna. Tabe, Bu. Ya, tabe, sukkuruki idi makkunraie, narekko iyaro ambo anakta tunduk dan patuh lokko tomatoanna. Sukkuruki. Iyatu matu nassabari naweddingngi lolongeng deceng, asalamakeng ri lino, asalamakeng ri ahera. Magai? Na karena ambo anakta matturui lao okko tomatoanna. Iye. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda mapani iya, Ustaz? Harus nomoro siddi lakkekku na tomatoakku, karena memang pindai tanggung jawabta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya tabe, Pak, Iyetu idi uranewe puraina mabbene, tanggung jawabta iyetu beneta. Jana decenna, daniana urusanna tomatoanna, tapi jana decenna iyetu beneta lari manengngi lokko idi. Gangkanna, Pak, namo makanja sempajatta idi uranewe, narekko de'na makkappo sempajanna anakta suba beneta, naudzubillahi min dzalik, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh, nagattakki tama neraka, Pak. Makanya tabe, de'na magaga tu narekko de'na sempajang beneta, Pak, nappa le ipangajari, "Emma e, anannangi ka kasi he, anannangi ka bu he, anannangi ka amma'na e. Assempajakki he, makanja be baja sangadie, narekko yolo ka mate atau idi yolo mate, siruntukki pemeng matu ko suruga." Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Micawe ero, wissengngi ero melo napau. Makkeda yolo mate benena, nappa mate lakkena bara mabbene. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, sira-sira malebbiku. Jadi tapakanjaki okkoki jolo tomatoatta, Pak. Bu, okkoki jolo tomatoatta. Iya jolo tapakanjaki. Tabe. Narekko engka tau passetangeng ya. Narekko engka tau passetangeng misalnya. Ternyata iyaro benena kasi mabelani pole ko tomatoanna. Maccinrolai, atau misalnya engka lakkainna koe, tania tau koe. Misalnya tau pole Soppe ga, tau pole Bone, tau pole Enrekang, tau pole i saliwenna Sidrap. Tabe. Narekko de tulle lisu, ye, narekko de tulle, de gaga kesempatatta untuk lisu okko kampotta mitai mewe sitarupa tomatoatta, setidaknya ada media untuk kita gunakan. Telepon, "Assalamualaikum, Mak. Alhamdulillah, Mak. Aga kareba tu, Mak? Sehat-sehat moki, Mak? Alhamdulillah, iya sekeluarga, Mak, okko passetangeng sehat-sehat matoka, Mak. Bapak, tillau doangengnga bapakna, bara kuammengngi engka dalle'ku baja sangadie olo celle-cellengiki." Sampaikan begitu, Pak. Tania to dui nillau tomatoatta, Pak, bukan. Ye, tania dui nillau tomatoatta tu, Pak, tania. Tania waramparang nillau tomatoatta, Bu, tania. Aga pale, watakkaleta napparelluang tomatoatta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko engka mopa tau okkoe, tuo mopi tomatoanna, aja tapassia-siai, aja takorbankangngi aleta, na de'na tollisu mewa sitarupa tomatoatta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi ironinya, make ga tau makkokkoe, Pak, e. Ye, wettunna tuo mopi tomatoanna, de nengka najampangi. Sakalinna nangkalinga karewe makkeda, "Mate emma, mate emma, Deng, mate emma." Kada, "Aja lalo mulemmai emma narekko de ka gaga." He, wettunna tuo lo tega ko. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan. Maki ga tau makkoro, Pak. Makanya tabe, melalui kesempatan ini saya menyampaikan, tabe, tania waramparatta nacinnai tomatoatta, bukan. Tania duita nacinnai tomatoatta, bukan, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi iyewe watakkaleta he, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nigapi yang kedua parellu ipakanjaki hubungatta, Pak? Iyanaritu idi mallebinengang. Iya. Idi mallebinengang, Pak. Eloka makkutana ko makkunrai, bekka siagaki mappangewang sibawa lakketta ko bolae, Bu, ilalenna sitaungnge? Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan. Degaga tau de nengka nappangewang, Pak. Degaga tau degaga masalahnya, pasti engka. Naekiya na sebesar-besarnya persoalan dalam lingkungan keluarga, cukup idi namissengi. Cukup idi namissengi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, selesaikan dengan baik-baik, tapalettukengngi sibawa madeceng, makkeda we, ettana je tu sibawaki. Makanya tu tabe, makkeda pappasenna anre gurutta, idi uranewe, Pak, narekko misalnya engka matu nengka wettu macaiki okko beneta, atau idi makkunraie engka matu nengka wettu macaiki okko ambo anakta, makkedaiwi pappasenna anre gurutta, yako memme'ni tinrona lakkaitta, loki cellengi. Ye. Iyako memme'ni tinrona lakkaitta, loki cellengi, lakkeda la memme'ni kasi tinrona, tacellengi. Ye. Nappa tatangngai rupanna lakkaitta. Tatangngai. Aja tapappede-pede matatta, tangngai makkue. Ternyata rahasianya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ternyata dari tatapan itu, ternyata iyaro wettunna ro laitangnga rupanna lakketta, termasuk idi, Pak, urane, apa biasa to ti di urane, biasa ki macekko beneta, Pak, namo ya biasa to? Iye, biasa ki macai-cai, Pak, biasa ki. Makanya makkero makkeda pengajana anre gurutta, iya ko macaiki ko beneta, narekko memma'ni tinrona beneta, tacellengi ko ilaleng kamarae, nappa tatangnga bawa, tatangnga bawani. Ye. Tatangngai. Magi ne tangnga, Pak? Ternyata dari tatapan itu melahirkan rasa cinta dan kasih sayang. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iye, mompoi ilalenna atitta, Pak, makkeda, "We, ettaku sibola-bola sibawa beneku." Iye, ettaku sibola-bola. Dua telluni wija ujajiang, magi nengka persoalan cedde'mi nameka sisala, magi nengka persoalan sepelemi nengka meloka sisala-sala. Akhirnya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, makanya narekko mumpuni iyaro, kita saling lagi, apa namanya, saling memaafkan. Idi makkunraie illau dampengi okko ambo anakta, idi uranewe illau addampengi okko indo anakta. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah yang melahirkan cinta, apa, mawaddah warahmah dalam keluarga. Hadirin jamaah yang dimuliakan. Yang terakhir, tegapi parellu ipakanjaki hubungan silaturahmi e, okko padatta rupa tau, Pak. Bali bolata, sikampotta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Sekarang meloka makkutana, aga biasa pasisala-sala tauwe, Bu, mabbali bola? Aga biasa pasisala-sala tauwe mabbali bola? Manu. Manu. Bunga-bunga soli yelli. Bunga-bunga soli, tania apa to soli yellengngi bunga-bunga. Sulalona pura yelli ko yelli. Laitaro ko yawana dengnge la engkai manu'na bali bola lo kia-kiai. Ade napaja narempeki manu'na bali bolana. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yang kedua biasa pasisala-sala tauwe, Pak, iyaro nangnge ro palla. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi aja mo takkececcengi ladde ya, tabe mapparingerrang lokko idi maneng, silessurekku terutama lokko ya keluargaku ya maneng, makkada aja lalo to, aja mo, aja na iyaro ya cecceng iyaro sijakkae. Aja. Iya ko tapahanni makkeda tania hakku ye, aja. Iya miha narekko yakin memang ye makkeda hakku ye, de namagaga kita pertahankan, tapi lebih kanjai supaya de to sisala-sala, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, biarlah lo hallalakangi. Tapi bahayanya ketika hakna tauwe yala sijakka. Makkedai Nabitta, "Man akhasa sibaran tuwikahu, man akhasa sibaran minal ardi." Ya, saya ulang. "Man akhasa sibaran fil ardi tuwikahu yaumal qiyamati bisab'i aradin." Ye, sijakkani, Pak. Makkedai Nabitta, nigi-nigi tau male tanana tauwe sijakka okko lino, tuwikahu yaumal qiyamati bisab'i aradin. Ipaggeno-genongengngi matu iyatu tauwe dengan tujuh lapis tanah. Hadirin jamaah yang dimuliakan, aja gara-gara agaga cedde amma nakkasola lokko idi. Jadi untuk menjaga hubungan harmonisasi ilalenna iyewe atuo-tuongetta, Pak, e, mabbali bola, tapakanjakiwi. Narekko tabe, narekko engka tau sisala, harus muncul satu orang untuk mappideceng. Iya. Saya ingat pesannya guru saya, makkeda, "Yako engka mbo subawammu sisala, melo sijagguru, dena magaga tu narekko meloki damaikangngi, dena magaga to mabbelle." Contoh, makkeda, "Eh, meloko gare mallagi subawa yanu?" Nakkeda, "Iya." "Weh, melo laddeka pabbutti narekko siruntuka. Meloka, pokokna meloka sidoi, sisa melo jagguru na pinsang." Oke. Dena magaga, Pak, ipoda makkeda, "Weh, siruntu apa ka nangnge?" "Bae maladde, Bos, muddani laddo. Kuidi meloi sedding, mobbi ki anu." Yako siruntu siki matu iyaro sibe, ipodassi. Makkeda, "He, nasappaki tu yanu, melo sedding mubbiki lo manre durian, melo mo, nda apa-apa." Akhirnya siruntu yewe tauwe duae, akhirnya sipoji gara-gara idi. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, tapi iya ko engka tau suka mengompor-ngompori, namo tau de nasisala, sisala to. Makkeda, "Siruntuka yanu, de napaja ko nacarita." We, nacarita ladde ko ko bottingnge, padahal de nengka. Sakanna siruntu siro yanu napodasi nakkeda, "La, siruntuka yanu, wenni okka acarakang ana'e, we, nacarita ko." Makkeda manengka yanu lo botting majjilbab ridi mabbaju cella. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa taala. Begitu, Pak. Jadi, tabe, supaya kita tidak dihinakan oleh Allah. Supaya de napakatunaki Puang Allah Ta'ala, dua konsepna. Tapakanjaki hubungatta sibawa Puang Allah Ta'ala, tapakanjakiwi assiwolong-polongetta padatta rupa tau. Narekko engkani, setidaknya narekko engka kekurangan ri sesena iyewe, tabe, narekko engka kekurangannya, berupayalah kita untuk menyempurnakan. Narekko de taulle sempurnakangi, setidaknya mendekati kesempurnaan, barakkuammengngi ilolongengngi asalamakengnge ilalenna atuo-tuongeng linota iye. Lebbi-lebbi pabaja sangadie narekko lisuni ri ase ri munrinna Puang Allah Ta'ala, tennapodo napasiruntu manengngi Puang Allah Ta'ala ilalenna suruga pammasena. Amin ya rabbal alamin. Mungkin ini yang sempat saya sampaikan, tennapodo manaha napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, napatabbollo-bolloi Puang Allah Ta'ala pammasena pole ri langi'e, napatabbollo-bolloi Puang Allah Ta'ala pammasena lo ri idi maneng, nennia napubbai Puang Allah Ta'ala barakkana pole ri tanae, gangkanna ilolongengngi kebaikan-kebaikan dalam kehidupan dunia ini, nailolongengngi decengnge, naiparattekka decengnge, natomate sibawa decengnge dengan iman, dan insya Allah pada akhirnya kita masuk di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.